Шупашкарта пӗрремӗш маршрутпа ҫӗнӗ троллейбус ҫӳрет. Вӑл ытти транспортран аяларах. Ку кӳмепе ҫӳрекенсемшӗн меллӗ теҫҫӗ. Хальлӗхе ӑна пирӗн хулана тӗрӗслеме илсе килнӗ. Ҫӗнӗ троллейбуспа пирӗн ӗҫтешсем те ярӑнса курчӗҫ. Ҫак троллейбуса Энгельс хулинче туса кӑларнӑ. Кивӗ машинӑра виҫӗ картлашка пулсан кунта пӗрре ҫеҫ. Кунашкал троллейбуса хӑпарма та чылай меллӗрех. Ҫӗнӗ транспортра сусӑр ҫынсене тата ача амӑшӗсене кӳмепе кӗме пандус та вырнаҫтарнӑ. Вӗсем валли ятарлӑ вырӑн та туса панӑ. Машина миҫемӗш маршрутпа ҫӳренине, вӑхӑта тата сывлӑш температурине салонри электронлӑ табло ҫинче курма пулать. Ҫак ҫӗнӗ троллейбусра Паллах, ҫӗнӗ улшӑнусем пур. Мӗншӗн тесессӗн пассажирсем валли салонра кондиционер пур. Ҫак кондиционер водитель валли те ӗҫлет. Шӑрӑх ҫанталӑкра, паллах, пассажирсене ҫак япала питӗ кирлӗ. Ҫак машинӑна Тралза завод регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курава илсе килнӗ. Халӗ вӑл мӗнле ӗҫленине Шупашкарта тӗрӗслеҫҫӗ. Завод пире ҫак троллейбуса пӗр виҫ эрнелӗхе опытлӑ майпа ӗҫлеттерме хӑварчӗ. Ҫак вӑхӑтра эпир ӑна ӗҫлеттеретпӗр. Халь вӑл пӗрремӗш маршрутпа лини ҫинче ӗҫлет. Вӑл мӗнле ӗҫленине, унӑн агрегачӗсене, мӗнле ҫӗнӗ енӗсене, хӑйне мӗнле кӑтартнине ҫак вӑхӑтра пирӗн пӗлмелле. Ҫӗнӗ троллейбусра питӗ хӑтлӑ тата вӑл шавсӑр ӗҫлет. Кунашкал техника пассажирсене килӗшет пулин те пирӗн хулана вӑл хӑҫан ҫитесси паллӑ мар-ха. Ҫӗнӗ техника ултӑ миллиона яхӑн тӑрать. Пирӗн хулара ҫӳрекен троллейбуссенчен икӗ хут хаклӑрах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.